pantasma vinió ayer. Buscaba un dragón perdiu entre as torres de Teruel. Y en Pineta un dios feriu empunyaba o suyo lanzón. Entre un pueblo son dormiu que antis se clamó Aragón y agora se diz Ixuplido. Si él tornará, o tiempo lo dirá. Veyer quiero su vuelo entre as torres d'o Pilar. Ruche, dragón, dispierta o reino hue y marca a zarpazos as barras de Aragón. Dengún no se ocupa d'él. Se muere entre fríos ríos. Se reparten o suyo poder toz os putres vecinos. A dengún no l'importa ya. A la fin l'han aconseguiu. Han adormiu a o gran dragón que antis mas estió o guito. Si él tornará, o tiempo lo dirá. Veyer quiero su vuelo entre as torres d'o Pilar. Ruche, dragón, dispierta o reino hue y marca a zarpazos as barras d'Aragón. En o sieglo XVI, un hombre fue deteniu. A cabeza se le talló y os fueros abolius. Se talló a rebelión. O nuestro reino sotmetiu.